Matur paraksaman titiang. Pinaka panglantur sembah. Titiang saking sekaa drama gong kanti budaya pinaka duta Kabupatén Bangli. Ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para darsika sané wangiang titiang. Titiang rumasa ngayu bagia. Riantukan pasuécan Sang Hyang Parama Wisésa sida antuk titiang ngaturang carita kadi wenginé mangkin. Tiosan punika, gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Apan janten, tuna luih unjuk lungsur atur titiang ngaturang caritane puniki. Dumadak dumadik, Ida Dane sareng sami ngaksamayang padewekan titiang. Para darsika sane wangiang titiang, mungguing tatua carita sane praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun kawedarang kalih kasurat mustikanipun. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Punapi daging critanipun? Ledang arsa, Ida Dane titiang sareng sami, aturan titiang nyantos malih abos-bos. Dumadak dumadik, sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Parama Wisesa, sida antuk titiang ngledangin trumaning. Ampunang sipeng titiang. Inggih. Wantah asapunika, kadi antuk titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang paramasanti. Om Sudiam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Tathastu Santi. Wow, luar biasa. Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan dari Ratu sareng sami. Memang luar biasa. Iratu, Suryan titiang, Gusti titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas. Yen ten wenten Iratu sareng sami, punapi dadose titiang ring Bangli? Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris segilit seguluk subayantaka paras paros sarpanaya semeton sareng sami niki ring Bali sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Luar biasa. Pang sing pelih titiang anak piso, viral ulian titiang pelih kok. Mangkin éwah gumi cara jani, pedih pelih viral. Nak gumi jani pun gumi soléh. Konten kreator, konten kreator pada éwah kan nggih. Kan konten kurator ya ora. Nah, jamané kénten mangkin konten kreator akéh. Pelih mamunyi bedik dadi masalah. Oh iya, nyak. Viral ulian melah, viral ulian pelih nyanan. Bih, i kulit asmara pelih lah. Kanda, ija lakun idola, pang sing didian. Eh, iya. Uli tuni ci, ya? Bah, uli Bangli pulang pesu ci. Wéh, lang ibu ci di Badung, di Badung. Tu uli Bangli ya. Apa nang ci tu? Uli tuni ci, ya? Men ci maro. Wih, mualek. Yé, kurenan ciné barong. Men kurenan ciné singo. Adi singo, adi. Ada muni di Bangli apa ci mai? Barong, singo. Sing yo kéto, cak dialék. Dialék di Bangli to. Yén sing cak ajak ci melestarikan dialék di Bangli, nyén benten ori. Bagian dari budaya masih to. Iya. Cang menyambut saja jak ci. Bener. Kuala gumin ciné belén. Belén, ah. Désan ciné lén. Saja. Yaston désan ci lén saling menghargai. Nah, ya. Bakal ada nak wikan ngawasan. Ah. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Ah. Setiap desa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialék awang ci. Di Bangli nak liu ada dialék. Sing makejang bedungi ci. Mau panting sapu raina. Makejang, oh. Yan, nak to ané lumrah itu. Ah. Jadi kan matakon kan ci. Ah. Orang ci liu ada dialék di Bangli, bahwa yang dialék Bangli Tembuku. Yén Bangli Tembuku, ah, bang awang ci. Enggak, no. Yén Bangli bagian Tembuku, ah, tepuk di peken Pasar Hewan nih. Pasar Hewan. Nih, apa-apa ke peken uli. Mas ngomong buat ini Bangli Tembuku tuh. Oh, Bangli. Tumén, kebakar, napa siap putus, siap payu. Wéh, oke. Adi ngaba siap putus, siap payu, di joman bae numpuk. Jadi, pada. Tuh, coba ki ngomong. Tumén, kebakar, napa siap putus, siap payu. Kan nambah siap apa bae numpuk? Adi nambah? Putus. Putus. Apa tuh maksud? Siap payu. Siap payu. Udah aja nih. Tumén, kebakar, napa siap putus, siap payu. Ya nak melah dialék antukan lah tuh. Oh, dialék antukan. Ah, Tembuku antukan, Bang. Wah, kebakar, napa siap putus, siap payu. Sing payu, sing payu. Pada kan siap payu, nama musik. Oh, udah lah, kene tuh. Wah, kok antukan. Antukan. Iya, Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Ah. Dajan kota. Dajan kota ini. Lé, ini. Ya nak meceki sing nasi dah, ro. Sekan. Yén nak meceki sing nasi. Sing nasi dah, ro. Apa dah? Tumén. Yén itu kan antukan, tumén. Asli antukan. Oh, asal Pengotan. Iya, Pengotan. Wah, tumén. Maceki wabah telung putaran wasing joman namaking. Adi dini macam. Wabah telung putaran maceki wasing joman namaking. Namaking itu. Sing ngamatian. Ayo, ini, sing ngamatian. Kali ini maceki. Kali ini maceki. Sampai ini. Pengelem sampai ini. Sampai ini. Su, wasang ini bisanya ngelem, Su. Hah? Maraka jemak watal ini, jem lain menuju kaung. Sampi ngejep kaung. Wah, sing ngerti. Wah, sing sampi ini wah ngeleb ini saja. Oh, bisa aja. Mara wah jemak taliné penglain ngejuk kaung. Artinya ngelain sampiné ngejuk kaung. Ngejuk kaungan kita lagi ngomong ngejuk kaung. Yén nyemak émér itu nak bisa belah éméré. Ada bisa belah. Jemak ké sué éméré bedain. Apa artiné? Ayo. Jemak ké sué éméré bedain. Bedain. Bedangin artiné. Angkana raga di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialék. Kaya dialék. Oh, ci mayadnya di désan ciné, di désan cangé nak mayadnya lén. Gitu. Ya, belum awak ke di Bangli nak punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Oh. Pasti beda. Beda. Pikir beda. Jadi cang matakon kén ci. Oh. Yén ci mayadnya, manusia yadnya di désan ciné. Engkén. Yén ada nak nglubulanin rahe, hah? Mabuling. Mabuling. Ya sing cangé. Sulit, Pak Nawangki, yén ada nak nglubulanin rahe, sing désa cangé mabuling. Dong pinaka tresna kén pianak. Oh. Bakti kén leluhur, ngesik ciit. Sing. Adi sing. Yén nglubulanin rahe mabuling, ci sing ada rahe. Setiap nglubulanin maguling. Ci gelah raréné maguling. Wéh, maksudnya nganggo guling gitu. Oh, gitu nak matakon. Ini berita. Yén nglubulanin rahe maguling kan kita matakon sana. Oh. Sing orang yén nglubulanin rahe nganggo guling yén kita marana. Oh, baik. Nah, berikut. Jangan matakon kén ci. Nah. Ritatkala nglubulanin. Oh. Pasti ci ngaé banten. Nganggo pejati. Nganggo lah. Pejati katur ring Betara Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Oh. Daksinané mataluh. Mataluh. Yén sing mataluh sing daksina. Maya ciné. Sing. Adi sing. Yén ané mataluh siap, bébék, angsa. Sing. Wéh, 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 wéh. Mataluh, sing ada daksina mataluh, yo. Nah. Daksina sing ada mataluh. Aja nih, Jim, ribet gitu. Nah, jadi cang matakon kén ci. Nah, iki lho. Yén ada karya ngenteg linggih. Karya ngenteg linggih. Kan nganggo klabang tetaring. Oh. Yén sing ciné nak ngulat klabang dadi nyekin. Dadi. Hah? Masih nyekin dikena ngulat. Ya sing cangé sing. Adi sing. Yén nyekin nak ngulat klabang pedih basangé. Ci ngulat klabang nyekin jadi. Ci ngulat klabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, cang matakon kén ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Ah. Manusia yadnya. Manusia yadnya. Yén di nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar. Dadi. Dajan umah cangé, nyuang luh umah cangé. Dangin umah cangé, nyuang dauh umah cangé. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh, yén sing cangé sing. Dadi sing. Tuh satu luh, nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangké angin. Main mani kamu, main mani kamu. Sing satu banjar kibul, Lir. Kan satu banjar nyuang nak luh sing tanah bangké angin. Nih nage, tuh nage. Mana aja nih buat ngelipet tidak ngomong lah. Aduh. Jani kéné, Lir. Kéngkén tuh. Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, matimpal sebet. Mula. Pebanding anu tuh sebanding. Baru gini tuh. Oh. Bukang tiban cang memarekan diri di puri. Oh, bener ya. Oh. Kehidupan cangé tetep abuné kan. Sing taén berubah kehidupan cangé. Cang terus, yén terus cang memarekan di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin di Bali. Kalau cang ingin merubah hidup, Menitung anci kéngkén jan. Ini nah. Kéngkén tuh. Kamu angin ci gén ja memarekan dini di puri. Cang, jujur cang, kéngkén. Mesti ngidang sih memarekan dini. Aduh, Dik. Hah? Awak uli cerik bareng dini memarekan, yén dadi ide cang, lan dini lanturan memarekan malu. Sing itu. Sing itu kéngkén yuk. Cang ingin merubah nasib. Bener sih kéngkén. Megaé ke luar negeri. Wih. Luar negeri cang megaé pang merubah nasib cang sing terus kéné gaé cang. Nah, kéné nah. Kéngkén. Yén ci dot melali megaé ke luar negeri. Hah. Pang sing ci mabekel utang, yang alu pis ciné kéné. Eh, sombong ci. Nah, Yén beteka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné karo dia. Wah, sombong ci, berlipat ganda, oké ci teka luar negeri, sugih, prajani, lén sebeng ciné kéné. Dadi mah tembok ci majalan, inget ci mayah utang. Oh, dédéng angsal cang lah utang ini. Oh, ulian utang ci, ulian ci luar negeri. Cang sing ngidang ulian utang jadi bertahun, pas keberangkatan ini milih pis di LPD. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang ulian deh kerjanya. Oh, cang sing ulian pis. Sing ngidang cang ulian, cang udah milih ulian. Ulian. Ah, cang nama gini ngoyong, gini ngoyong. Ngoyong gini. Bolas, ngoyong. Cang begini. Niki nyaman titiangé. Dadi usan mamarekan niki. Awinan titiang merebat wau. Nyaman cainé. Nggih, itu. Buat mamarekan kenalan. Nggih, itu. Aja nih. Saja silakan marekan kenalan. Nggih, lu. Iya, cainé engké. Titiang karma gaé ke kapal pesiar, pesiar sempial niku. Oké, mau gaé, mau itu lapis. Kéné di puri. Orang kapal pesiar kan sempial. Namanya mana? Nabi. Sejatiné nama utang sané kena zaman ini. Kamu jelas. Oh, kamu. Nah, kena. Tapi Lelakon luas. Nggih. Gumanti pang liu. Ngalap kebrana pipis. Pang sida gumanti lakar mertani pian. Baik, Yun. Baik. Amin, amin. Apa lagi? Nah, yén cai luas gitu. Nggih, tapi Sinah gumanti. Liu probioné, bekel. Lah, si bekel. Ini ampun titiang ngamprah inah. Oh, nyilih, cik. Udah deh, udah. Semangat. Lama-lama tiang ini. Tamangané jani. Ampun, urinnya. Tamangané jani. Nggih. Nah, gumanti sing ja pipis dué. Eh, tapi mana? Bisa cai mabaca. Mapribasa ci pang presiden. Kéngkén gumanti ada di negara. Sing ja awak jadi itu. Mau paribasa, mau maca. Bener. Ija apa uning mau maca? Sekeng si dua. Iya. Sekeng si dua. Iya, masalah niku gampang. Yang gumanti pang sing maboya, nah, kéné senang. Ketegaran gelah. Udah ci sekeng udah gumanti ci bisa maca. Terus? Ay, bangras ke. Menantu nih. Nih, jujur, cang nah. Beda tuh. Cang nah sing bisa memaca. Tamatan cangé nak S1, D1. Apa tuh? S1, D1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Woi, SD. Cang nah sing bisa memaca, nyanan uri-urin cang bangku tuh. Datang betakul cang di kapal pesiar. Inggih, Den. Umah kan gaé nang iki. Umah gaé nang iki. Bang Ida cang mau pamit nih. Nah, nah, nah. Ingat kan tuh? Nah, nah. Jani kelalakan metetegan. Pang sing muncul kurang cai temu. Apa boleh bacanya? Sini cai ngawan. Nah, di sastrané apa né? Ap, ap. Yang O. O. Apa tadi itu? Go. Wah. Wah, iya. Ini? Ap. A. Sambungan? Kelapa. Aduh. Bulan empat nyabler. Nak seken ya dua. Nah, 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 di sini. Nih. Iki alur, penting, penting, penting. Alur. Alur. Nggih. Kenapa? Kena panitia. Oh, kan, kan. Nggih, nggih, nggih. Oh, wah. Sampun, nggih, sampun. Punya lu. Paling, paling, paling. Kenapa dasar ini? Asam lambung. Nah, nah. Jauh, nih, nih. Makan gua nih. Pulas. Yan. Kalian mau duduk tuh, kalian. Nih, nih. Gitu. Mana aku nih? Ada di depan api nih kok. Nih, apa? Ba. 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 Sejarah. Sa. Jadi ini bercakap. Sabar. Ada makan sabar. Oh, jangan apa. So, jangan a. Ang. No, jangan. Ang. Jadinya apa? Pa. Pasang. So. Cepok saja lah. Mendingan ini. Nah, ngaluhan gue. Nah, iki wau gampang nih. Nih. Nah, ampun. Perot. Perot, perot. Sekarang kok keluar seluruh negara, kan? Semutan. Semutan tuh, semutan. Orang semutan. Itu paling nyaman sekali sebenarnya. Dan manipuan lantas kamu ke negara. Ada nak kelas apa pesawat nih? Lah, kelas semua. Hah? Itu boleh. Ya, ya, ya. Hah? Apa? Apa, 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 titis? Apa, titis? Titis gitu, nah. Gak ada makan titis. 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 Loh. Loh. Oh, gak apa. Wéh, Nek, kata malu muda, nah. Nah, cukup di pengen lah. Ini malu keren saya rata luas bener kan. Lah, bareng-bareng belajar, man. Nah, yang di Subang ini, suba dua kurang saya. Tak kira itu, lagu sing itu mati lah, kenapa tuh berjalan. Belajar dulu, dia. Sekarang baru belajar. Nah, yang buat tengah. Di balik ke gumanti, nah. Temen lah, pangan. Inggih. Nunas pangampura titiang Ratu. Ampurayang sikian titiang. Punika satmaka anggén titiang kagonyakan mangda sida rena katiman. Ayun palungguh cekor dewa taler manah titiang Ratu. Ayo ati. Mangkin sakadi atur nyaman titiang. Pedale mangkin sakadi seneng katangkilin antuk titiang makasareng kalih. Napi menawi wenten baos sareng durus, baos sareng durus. Nggih, durus, durus. Eling titiang pawecana, mangdane sida titiang. Tangan napi nguntil pawecanan Palungguh Cokor I Dewa. Nah, taman menjadi gumanti suksma. Buat penangkilan paman, rasa mulai kayun gila. Mapan ada nih terucap. Bala, tan panata, gumanti lakar mabikangkra. Kita masih nata tanpa bala, gumanti sing ada guna. Bala taman gelah. Jadi, suba gumanti praktiang sang gelah. Buat penangkilan paman sida tapak tangkil ngajeng gelah. Gumanti. Suksmayang gelah. Dumadak-dumadik lukas. Pang prasida gelah. Ngucap amrih sukan ngekang batin paman. Inggihan kadi pangebakin titiang. Sareng ipun Ibu. Enten sanang Palungguh Cokor I Dewa mikayune. Duaning swadarman titiang dados balesan. Mangda setata bakti. Bakti kelawan suécana sing gumanti nemu gelang paman. Nah, kuala ada pangidih gelah kene paman. Dengan surut-surut paman, bakal ngatur ayu bakti. Kéngkén ayah-ayah paman, bakti itu gumanti. Palungguh Cokor I Dewa sing munia malih ring bakti titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor I Dewa, ngedonin sikian titiang, napi menawi wenten sarat sane gumanti jagi baosang. Nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon kurang makan. Baik, nggih, ada pangabih kuline. Angkini, panggilan jani, udah tangkil ke dia haji. Semoga kadi mangkin, Palungguh Cokor I Dewa, kapanektiang tangkil ring Ida Yaji, duaning wenten pangabih kuline. Tangkil mriki sapunika. Bener. Nanti kalau saya ini jadi, nggih, bantusi ngenang gelah kasih tangkil, nggih, kadi sapunika durus. Yang ngiring, yang ngiring, gumanti.